Ian All India Radio Shillong, A·chik koborrang sakantina tamnang. Da·o na·simang a·songni dingtang dingtang koborrangko knasona gita man·gen. Koborrangko parakatenggipa Fena Sangma. Da·o skanggipa koborni katta bichongrangko knachengna. Ma·mong sorkari a·song gimikko pilakkon chipokaniko ia jani 4 tarikoni antignina ra·doata. A·song COVID-19 sagiparang sak 37,336 ong·aha. Aro sigiparang sak 1228-paha. A·songrang pilakkon chipokaniko ka·sinsin ra·galna nanga ine WHO agana. Manipur sorkari Guwahatio jachange donggipa sak 88 Manipurirangko rimbapila. Da·o chu·gimikgipa koborrangko joljol knangna. Ma·mong sorkari a·song gimikkon pilakkon chipokaniko ia jani 4 tarikoni antignina ra·doataha. Ministry of Home Affairs iako ra·doatchina Disaster Management Act 2005-ni ning·o ge·etaniko on·aha. Home Ministry-ni aganani gita COVID-19-ni obostako name dake nipilaniko daka ja·mano ia tik ka·aniko dakaha. Ua somoi mitingo dakna beng·gipa kamrangara bangbang gita songreani, rel aro metrorango songreani, aro a·dok damsaoni a·dok damgipinona songreani, skul, college aro gipin skie on·ram biaprangko kuliani, cinema hall, mall, gymnasium aro sports complex-rangko kuliani, iarang pilakkon dakna man·jawa. Pilak dakgipa tom·bimonganirangko dakna man·jawa aro torom nok ba olakkichakram nokrangkoba chiptokangkuaigen. A·songo COVID-19 man·e sagiparang sak 37,336 ong·aha aro sigiparang sak 1228-paha. Health Ministry-ni da·alo parakatani gita da·o COVID-19 man·e saenggiparangara sak 26,167 donga aro sak 9,950 manderang saa nampiltokaha. Prime Minister Narendra Modi da·alo Thailandni Prime Minister Prayut Chan-o-cha baksa COVID-19 sabisini bidingo agangrikaniko dakaha. Pa Modini aganani gita da·o neng·nikaniko man·enggipachi bang·bea ra·bianirangko chagrongenggipako namatna gita India aro Thailand apsan bakrime kam ka·gen. Gipin biapchi ra·ange kam ka·gipa manderang, chatro chatrirang aro gipinrang a·songni dingtang dingtang bakrango jachange dongenggiparangko dingtangmancha rel garirango salna a·bachengengaha. Railways-ni u·iatani gita a·songo pilakkon chiptokanichi a·songni dingtang dingtang bakrango jachange dongenggipa bang·a manderangko noktangtangona rimbapilna gita dingtangmanchagipa Shramik rel garirangko watgen. Je a·dokonin uamangko watatengachim, uamangko ua a·dokrang screening ka·aniko dakna nanggen aro saani chinko man·gijagipa manderangkosan songrebana gita on·aigen. Songregipa manderang sakantian ku·sik aro gingtingrangko ka·tipna nanggen. Chief of Defence Staff General Bipin Rawatni aganani gita mikkang chakgipa sipairang baksa bakrimpaniko on·na gita Armed Forces Colonel-ni matgrikrang baksa knalo bang·a dingtang dingtang kamrangko jako ra·gen. New Delhi-o koborni manderangna General Rawatni aganani gita Armed Forces-ni bang·a program-rangko ong·atgen, jekai fighter-rango bilaniko dakgen aro Srinagaroni Thiruvananthapuramona aro Dibrugarhoni Kanchona Indian Air Force-ni aircraft-rangko salange on·gen. Air Force aro Navy-ni helicopter-rang COVID-19 sagiparangko sanenggipa hospital-rango pulrangko satgen. Navy aro Coast Guard-rang sagalo seokgimin biaprango jahasrangko riting riting dake chogen aro Army-ni dokgipa damgipa dolrang Corona-ni matgrikrangko mande ra·aniko dakna gita COVID-19-ko sanenggipa hospital-rangona re·angeming hospital-rangni a·palo doka damaniko dakgen. Salgro salram jolni dingtang dingtang bakrango Meghalayani manderang jachange dongenggiparangko a·dokona rimbapila ja·mano mairangko dakna nangenchim uarangni bidingo Meghalaya sorkari dorbar snongrang ba songni nokmarang baksa da·alo tom·anirangko ong·ataha. Tom·ani matchoto Chief Minister-ni aganani gita sorkari dorbar snongrang ba nokmarang baksa apsan kamrangko jako ra·eming kam ka·gen aro songdongenggipa manderangni naljokanina pilak kamrangkon sorkari ka·gen ine ua aganaha. World Health Organization-ni aganani gita a·songrang COVID-19 sabisiko nirokaniko dakangkueming pilakkon chiptokaniko ka·sinsin ra·galaniko dakna nanga aro sabisiko man·pilode ra·gatpilna gita tarie dongna nanga ine aganaha. WHO-ni subatgipa gadangni mande Mike Ryan-ni aganani gita simsakbataniko dakna nanggipa manderang jedake ru·uta somoirangna sana bananiko dakenggiparang, patokrang aro gipin a·songchini re·bagipa manderangko naljoke rakkina nanga. Virus-ko namatna man·engjokmangba manderang gipinrangoni chel·grike dongangkuna nanga aro rongtal an·talaniko rakkiangkuna nanga. Aro saoba sabisi man·enga ine potchipgipa dongode test ka·angkuna nanga ine ua talataha. Ryan-ni aganani gita pilakkon chiptokaniko dakna sorkarini neng·nikaniko WHO ma·sia indiba an·ching virus sokbapilaoniko gelna gita nanga Aro an·ching uako daktaitaina nanggen. Na·simang koborrangko All India Radio Shillong Station-oniko knasona gita man·enga. Manipur sorkaria sak 88 Manipurni manderang jachange dongenggiparangko rimbapilaha. Jemangan a·song gimikkon pilakkon chiptokani gimin Guwahatio ma·chaktokaha. Ian Manipur sorkarichi Chief Minister N Biren Singhni dilachi jachange dongenggipa manderangko a·doktangona rimbapchengani ong·a. Guwahatio jachange dongenggipa Manipurirangko sale ra·ena gita April 29 tariko Imphaloni Guwahationa bus bolbriko Manipur sorkari watataha. Sorkari ua manderangna hand sanitizer aro mask-rangkoba on·aha. Jachange donggipa sak 88 Manipurirangko salangenggipa bus-rang da·al pringo Manipur Mao gate-ona sokaha. Ua songrenggipa manderangko Imphalona salangna skang State Health Department-ni official-rang screening ka·aniko dakaha. Imphalona sokangahon uamangko gipinrangoni dingtang ma·eke dongen. Directorate of Commerce and Industries a·doko mask-rangko chotchangani dongjana gita nirok simsakaniko dakenga. Official koborni gita April 3 tarikoni mask-rangko tarina a·bachengaha aro da·o depetonade ge lak 7 mask-rangko tariman·aha. Directorate mask-rangko tarina gita self help group-rang aro dorjirangna kamko on·aha. Mask-rangko sikna am·gipa dorjirang dongani gimin District Commerce and Industries Centre-rang uamangko grongeming tariani bosturangko on·aha ine official-rang aganaha. Mask-rangkora palna gita ong·ja aro uarangko Deputy Commissioner-rangona watataha. Jemangan uarangko manderangna suale on·gen. Deputy Commissioner-rang mask-rangko maidake suale on·gen uade uamangosa pangchakaiaha ine official-rang aganaha. Aro bang·bata mask-rangkon suale on·manaha ine uamang aganaha. A·dok sorkarichi Uttar Pradesh-oniko bol 25 ambulance gital brebagiparangara jakkalgiminkosa brebaa ine matnanggiparangko Chief Minister Conrad K Sangma ua matnanganirangara kakket ong·ja ine Sukrobar salo jegalaha. Chief Minister-ni aganani gita Nagaland aro gipin a·dokrangba ua apsan ambulance-rangkon breaha. Ua ambulance-rangkora Uttar Pradesh-o 108 stock-ko dona aro gitalsa ong·a ine talateming uni aganani gita Meghalaya uarangko man·na gita rasong gnanggiparang ong·a. Uarangna maming jaja jiji ong·na nangani dongja ine ua aganaha. Ambulance-rango Uttar Pradesh-ni registration number dongani gimin COVID-19-na jakkalgimin ambulance-rangkosa breaha ine matnangtokeming manderang social media-o jingjengattokaha. Deputy Chief Minister Prestone Tynsongba ua matnanganirangara kakket ong·ja ine parakaha. Aro da·o indakgipa somoiomangba mitam manderang politics ka·na jotton ka·tokenga ine ua matnangaha. West Khasi Hills-ni Noksik nokpako donggipa songrang, song 60-ni nokdangrang, ge 1500, Rama Krishna Mission so·raoniko adita salrangna skang dakchakaniko man·soaha. Nokdangrang, ge 1500, Rama Krishna Mission so·raoniko noktang prakan merong kg 25 aro dal kg 5 prak man·tokaha. COVID-19-ni gimin pilakkon chiptokanichi bilongbe neng·nikaniko man·enggipa nokdangrangnasan ua bosturangko sualaha. Ua nokdangrangko songni nokmarangchi seokaniko dakaha. A·songo COVID-19 man·e sagiparang sak 37,336 ong·aha aro sigiparang sak 1208 gapaha. Health Ministry-ni da·alo parakani gita da·o COVID-19 man·e saenggiparangara sak 26,167 donga. Aro sak 9,950 manderangsa nampiltokaha. Prime Minister Narendra Modi da·alo Thailand-ni Prime Minister Prayut Chan-o-cha baksa COVID-19 sabisini bidingo aganrikaniko dakaha. Da·o koborrangko bang·atna skang changsate koborni katta bichongrangko knataina. Ma·mong sorkari a·song gimikko pilakan chiptokaniko ia jani 4 tarikoni antignina ra·doata. A·song COVID-19 sagiparang sak 37,336 ong·aha aro sigiparang sak 1208 gapaha. A·songrang pilakan chiptokaniko ka·sinsin ra·galna nanga ine WHO agana. Manipur sorkari Guwahatio jachange donggipa sak 88 Manipurirangko rimbapila. Da·alni koborrang iarangsan, sakantikon knatimsoanina mitela. Knatamo na·simang apsan somoion koborrangko knasona gita man·gen. Ian All India Radio Shillong, A·chik koborrang.